Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus, lub hli ntiaj teb hnub no kuj yog poob hnub tim 7 lub 6 hlis 2021. Kuv rov los tham me ntsis xov xwm cuam tshuam rau peb kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai nyob rau ntawm xeev Diam Npias sab teb chaws Nyab Laj tau raug lub zog tub ceev xwm txhom ceev cia tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Raws xov xwm tau tshaj tawm nyob sij hawm thaum 10 teev sawv ntxov hnub tim 5 lub 6 hlis 2021, kuj yog nyob rau ntawm thaj tsam lub zos Nam Tsua 1, xav Nam Nywg, huyện Nậm Pồ, xeev Diam Npias. Lub zog tub ceev xwm kuj yog tau txhom ceev cia txog rau ib tug kwv tij Hmoob ua luam yeeb txhaum cai lawv sau tau 6,000 ntsia yeeb nees. Nyob rau ntawm tuam txhab rhawb nrhiav tus kwv tij Hmoob ntawd, yawg kuj yog tau tshaj tawm yog lub npe Nyab Laj hu tias Vaj A Zawg, npe Hmoob tej zaum yuav hu tias Ntxawg Xeem Vaj, yug xyoo 1989, nyob rau ntawm lub zos Nam Tsua 1, xav Nam Nywg, huyện Nậm Pồ, xeev Diam Npias, cuam tshuam rau cov hauj lwm yawg ua luam yeeb txhaum cai. Hla dhau cov hauj lwm lawv thom nug rhawb nrhiav tus kwv tij Hmoob saud kuj yog tau lees paub yawg yuav cov yeeb ntau saud ntawm ib tug neeg nyob rau sab teb chaws Nplog coj los muag nyob rau ntawm thaj tsam xav Nam Nywg, huyện Nậm Pồ, xeev Diam Npias. Ntawd kuj yog qhia pom zaum no tus kwv tij Hmoob ntawd yeej yog tau raug lub zog tub ceev xwm txhom ceev cia lawm, thiab lawv kuj yog tseem qhib dav cov teeb meem no rhawb nrhiav meej tseeb dua ntxiv rau tom ntej. Peb kwv tij Hmoob yuav tau tso tseg txog rau cov hauj lwm mus ua luam yeeb txhaum cai li no, vim tias nws yeej yog phom sij kawg rau yus txoj sia. Txawm tias tau nyiaj yooj yim, tiam sis yeej yog nyob tsis ruaj ntseg, vim tias cov hauj lwm ua luam yeeb txhaum cai no nws yeej yog yuam loj rau cov lij choj, thiab lawv yeej yog muaj hwj chim txaus yuav siv lub dag zog tswj rau yus heev kawg. Thaum uas yog lawv txhom tau lawm, lawv muab yus kaw rau qhov taub los yog kaw rau hauv tsev loj cuj, yeej yog yuav tseg tom qab poj niam me nyuam, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Dhau ntawd qhia pom yus yeej yog nyob txom nyem kawg rau hauv nkuaj los yog hauv tsev loj cuj, tau ua rau teeb meem yeej yog tog rawv rau kub ntxhov yus txoj sia nyob rau lawv txhais xib teg lawm xwb. Ntawm no yeej yog qhia pom phom sij kawg rau yus lub neej txoj sia yog tias mus ua luam yeeb txhaum cai li no. Vam thiab cia siab tias peb kwv tij Hmoob sawv daws yuav tso tseg txog rau lub tswv yim mus ua luam yeeb txhaum cai li no nyob rau sab zaum no mus tom ntej. Xov xwm kwv tij Hmoob ua luam txhaum cai tau raug lub zog tub ceev xwm nyob ntawm xeev Diam Npias Nyab Laj teb txhom ceev cia kuv tham los tso tseg li xwb. Ua tsaug rau sawv daws los pab mloog.